Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Şu an siz zaten sesimi duyacaksınız ama ekranı görmeyeceksiniz. Şu an göreceksiniz. Şu anda oyuna geçiyorum çünkü çok karmaşık şeyler oldu ve oyunu görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Oyunumuzun adı I Remember the Rain. De şöyle bir oyuna odaklansak, recording'i de şöyle aşağı alalım. Veya dur recording. Neyse, tamam. Press space. Devam ediyoruz. Dead Height. Güzel, yok. Değişik demek ki, öyle bir şeydi galiba. Yağmur yağıyor, karga uçuyor. Arabadayız. Bir de space ile ilerliyoruz. Süper. Buraları geçelim, araba sahnesini geç. Aha, arabadan indik. Bir dakika. Bu muyuz biz? Yine tahmin ettiğim gibi şeyler oluyor. Bugün mutluyum. Bugün yağmur yağıyor. Yağmuru seviyorum. İnsanların en güzel düşünebildiği zaman. Oo, büyük konuştu. Boris. Ben kaçıyorum. Bak yine One Chance'daki gibi olmasın. Merhaba. Kickback. Ambulansı bekliyoruz diyor. Abi niye diz çöktük? Yine mi ya? Niye bu kadar üzücü yapıyorsunuz abi ya? Yakınımız galiba. En sevmediğim yerler hastane koridoru. Bu koridorlar. Buradaki insanlar hep şüpheli ve tereddüt. Merhaba. Günlerdir bekliyoruz diyor. Çocukla konuş. Doktor uyuduğunu söylemiş. Ben de olsam ben de öyle söylerdim çocuğa. Elinizden, siz mutlu olun, biz elimizden geleni yapıyoruz. Ne demek yapıyorsunuz kardeşim? Şşş, bana bak. Kafayı bir koyurum sana buradan. Aha, doktor geliyor. Ben çok üzgünüm. Elimizden yeni yaptık. Ne demek başaramadınız lan? Yok artık. Abi ya. Bu karanlık bir oda. İyi geceler. Uzun ve mezarı galiba. Herkes bize bakıyor tabii. En yakın olduğu kişi biziz galiba. Kim öldü acaba? Merhaba. Bununla niye konuşamıyorum? Bana anılarını verdi diyor. Biz yaşarız ve ölürüz. Ciddi misin? Allah Allah. Kendini iyi hissediyor musun gerçekten diyor. Niye iyi hissetmeyeyim? Kötü hissediyorum. Çiçek koyduk space. Seni hayatımda bir gün, niye bir gün o arabaya bindin ki? Hayatına mani oldu galiba. Ve abi bu muydu oyun? Bir dakika. Devam ediyoruz. Evimiz burası galiba. Vay. Open door. Kabini aç. Pick up button. Hap içtik lan. Sen ölmeyeceksin. Hap içtik ama ölmedik. Ölmek için yaptık. Hangisi bizim mezar? İnsanlar en üzücü olan yer. Yine yağmur yağıyor. Allah! Oy. Karımız geldi galiba aklımıza. Bir dakika.
establish that it was we in that car. O arabayı neden bilmiyor? Ben seni beklerken That it was you standing. Allah! İki kişi birden It konuşuyor. doesn't like it, does it? I'd give it all for you if I could. Ne oldu? Arabayla gidiyoruz. Efsane oyun olmuş yalnız abi ya. Ben çok beğendim. Beğenmek ne kelime, hatta hastası oldum lan. İnsana tüylerim diken diken ediyor ya. Evet arkadaşlar, İtinayla oynayan adamın It's funny the things you remember. oynadığınız için teşekkür ederim diyor. I remember the rain. İtinayla oynayan adamın bir videosunda daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bay bay.